encontraron, hermanos, 1 Tesalonicenses capítulo 4, verso 16 dice: porque el Señor mismo, con voz de mando, con voz de arcángel y con voz trompeta de Dios, descenderá del cielo, escuchen, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con Él una vez más, para que se entre a tollido, para que nadie te engañe. Primeramente, ¿quién va a resucitar a los muertos? Dice la palabra. Vamos, abran, lean. A ver, hermana, lee la Biblia. Por eso que en estos tiempos aparece algo, estás así. ¿Cuál será la verdad? ¿Lo que dijo la hermana o lo que dijo el hermano? Estoy confundido. Como no lees la Biblia, lee la Biblia, escudriña la palabra de Dios. Y a su nombre. Y a su nombre. Por falta, hermanos, de escudriñar la palabra, nosotros, hermanos, dejamos engañar fácilmente. Si te dicen algo, ¿será así o cómo será? Iglesia, despierta. Tú tienes la palabra de Dios en tus manos, que tú puedes escudriñar en casa y nadie te puede engañar. Pero por perezosos les engañan, pues. Por no querer lectura en la palabra, como la hermana aquí está durmiendo, ¿te das cuenta? Como la iglesia, cuando hay una vigilia, un ayuno, todos duermen, mas el pastor predica la palabra. Llegas a casa, no escuchaste nada, pues. Abriste las redes, escuchaste de un pastor o no sé de quién escuchaste, y estás todo confundida o confundido. ¿Y sabes por qué te pasa? Porque no lees la palabra y no oras. Porque el cristiano que ora, el cristiano que lee la palabra, escudriña la palabra de Dios, nadie te puede engañar, iglesia. Y a su nombre, dale fuerte palmas al Señor. Por eso tienes que escudriñar. A los perezosos que no leen la palabra, que no escudriñan, rápidamente le van a engañar. ¿Así será o cómo será? Levanta tu Biblia a lo alto. Ahí, hermanos, tienes esa palabra, hermanos. Lo tienes en tus propias manos, iglesia. Una vez más dice: porque el Señor mismo, con voz de mando y con voz de arcángel y con voz de trompeta, descenderá del cielo. ¿Va a descender de dónde? Del cielo. Y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, dice, los que hayamos quedado, seremos arrebatados. ¿Qué dice, hermano, la palabra? Dile, háblale, seremos arrebatados, dile. Y a su nombre, y a su nombre, seremos arrebatados juntamente con ellos, dice, en las nubes, para recibir al Señor en el aire. Y a su nombre. Cuando Dios trata de venir, no va a venir aquí en la tierra, estará en el aire, en las nubes, hermano. Todos aquellos que estuvieron preparados, solo aquellos escucharán, hermanos, el sonido de las trompetas, iglesia. No todos, hermanos, verán la venida de Cristo. Cuán importante, mis amados hermanos, es nosotros prepararnos. ¿Querés irte a las bodas del Cordero?
Deja la mala vida ya. Deja la mala vida. Consagra tu vida. Vive en santidad. Porque la palabra dice, sin santidad nadie, escuchen, nadie verá. ¿Quieres verle a Él? Vive en santidad en todas las áreas de tu vida. Bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán. ¿Qué dice la palabra? La palabra bienaventurado, que dice, qué feliz aquel hombre que vive la palabra de Dios. Bienaventurado el varón que soporta la pruebas o la tentación. Huye del pecado, huye de la fornicación. Todo se puede en Cristo que nos fortalece. ¿Quieres ir a las bodas del Cordero? Vive en santidad. ¿Quieres gozarte de la presencia de Dios? Aquí en la tierra tienes que tratar de vivir en santidad en todas las áreas de tu vida. Interno, externo, en casa, cómo hablas en todas las áreas, mis amados hermanos. Y a su nombre. Bienaventurados los de limpio corazón. Agarra tu corazón. Los de limpio corazón. Escuchen. Los de limpio corazón, porque ellos verán. Y si tu corazón está sucio, ¿podrás ver al Señor? No. Si tu corazón está lleno de amargura, de resentimiento, de odio, aquí, hermano, está almacenado cosas aquí en tu corazón contra tu hermana, contra tu hermano. Como yo les digo, hermanos, es bueno anhelar los talentos y los dones. Es bueno todo. Pero si tú no tienes amor, de nada somos, mis amados hermanos. Hay que este corazón, hay que mantener limpio si quieres ver al Señor. Porque eso dice su palabra. Bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán. Y a su nombre, alábale al Señor Todopoderoso. Todos nosotros que estamos aquí, hermanos, queremos irnos. ¿Saben lo que están los pastores ahí? ¿Quién se quiere quedar aquí, hermanos? Todos queremos irnos, mis amados hermanos, a gozarnos de la presencia del Señor. Pero hay que vivir en santidad. No todo el que diga Señor, Señor entrará al reino de los cielos, sino el que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. Todo aquel que hace la voluntad de mi Padre. ¿Y cuál es la voluntad del Padre? Que vivamos la palabra de Dios, iglesia. Que nos amemos unos. Dile a tu hermano, ¿me amas? Dile. Háblale, aunque no le conozca. Diga, ¿quién será que nunca le he visto? Todos que estamos aquí somos una familia en Cristo, amén. Porque la familia de Cristo es inmenso, hermanos. Aquí tú no te puedes sentir ajeno. ¿Quién será el hermano? Nunca le he visto. No, háblale, dile, yo te amo, dile. ¿Me amas, hermanita, hermanito? Yo te amo. Y a su nombre, alábale, Señor Todopoderoso. Dale fuerte palmas al que vive y al que reina.